Изеннер, аарлығ кӧрігҷілер, эфирде «Азых чоохтазығ» программа. Студиядаң апарчаны Альберт Колумаев. Пістің чииттер пірігістері аймах пасха марығларда паза проекттерде араласчалар. Аннаңар пу кирекке хайығ салып, «Азых чоохтазығ» программада піс студиязар алып хығырып алдыбыс Топановтың адынаң Хакас драма театрының артистерін Андрей Тюкпиековты паза Виктор Сагалаковты. Изеннер, піс ӧрінчебіс пісер алдыра килгеніңер ӱчӱн. Аннаңар кибірліг прайзына сурығ: хайдағ наа чапсых ниме тимнеп паризар? Пістің чапсых ниме тигі даа араны. Мының алнында ол адалған «Алыптар». Сағам піс аны адап алғабыс «Хормачы». «Хормачы» пастағызы ла иртер, че парар ол «Алыптар» оңдайым хоостыра. Аннаңар анда пірдее андағ наа ниме полбас. Наа нимелер полар анда, спортивный марығлар хидискебіс, ол прай КВН хоостыра полар ол. Аралазар ол идӧк прай республика синіндегі марығ полар ол. Прай аймахтар, сағам уже ӧмелер тимде, піс оларнаң тоғынчабыс. Наа нимелер анда хайдағ пар, наа нимелер пістің анда полар кураторлар, полған на ӧменің кураторы полар. А ондағы идӧк иртер прай ол. Пілдістіг, Виктор, мында читіре чоохтапсалар, хайда полар, хайдағ туста полар, паза хайдағ тоғыслар апар салдар пу тусха читіре, хайдағ районнарҷа чӧріпче, хайдағ командаларнаң тоғыс апардар? Пӱӱнгі кӱнде пістің улуғ тоғыс апарча сағам ХГУ командазынаң. Паза Хызыл Харасуғдағы тайға пӱӱрлерінең, ол иң не пістің хайди тигі опытный же команда, матырлама командалар. Асхыс районының піс чоохтас салғабыс, пістің куратор андар анда парғалах, че ол уже тимде парарға. Маткечик пу чыл аралазар пастағызына, Маткечик аал. Олардың кураторы полар Алексей Сагатаев, пістің кураторлардың аразында иң не кӱстіг же. Иртер марығ, марығ хайди тигі сағам парча. Піс тимненчебіс, анаң олардың аразында иң не кӱстіглерін таллап аларбыс, таллап алған командалар, ӧмелер, олар Ағбанзар килерлер финальный концертха. Халғанҷы концерт, вот. Анда піс халғанҷы концерт иртер Ағбанда нимеде. Но филармонияның ниме сценазында, улуғ сценазында, прай ӧмелерді анда чыып алып, иң не артығын анда таллирбыс. Ол иртер 27 октябрьде, 6 час иирде. Пілдістіг. Андрей, а кӧрчебіс, мында Хызыл Харасуғдағылар, Пии аймаандағылар уғаа кӱстіг нинҷе-де команда тимнепчелер. Сілернің сылтаан ба ол андағ матырлама тоғыс парча ба? Сілер же постарың же хайди килгезер пу проекттерге, пу марығларға? Мин проекттең хаҷан даа парбаам тигі. 2003 чылда позым пу КВН-нер, ойыннар полбады ба тадар тілінең. Андар кіріп, утхабыс, утхабыс, прай чирде утхабыс. Кӧп чирде, Тун пайрамында даа полҷаң, мының алнында хайда Асхыс саринда. Анда утчаңзыбыс, анаң хайди-да чуртас киліс парған, улуғ пол парғабыс, сых парыбысхабыс. Кем хайдар тарас парыбысхан. Анаң вот ирткен алай аның алнындағы чылда Витя, паза кем, Хусхун Алёша ма, олар прайзы чыып, постары организатор полып, пісті пазох кирі мостарда тирге чыып алып, піс хатап наа команда идіп алып, театрдаң идіп алғабыс чииттернең хада. И аның соонаң маттап пиргебіс, прайзын утыбысхабыс, кӧзіт пиргебіс, хайди мастер-класс ойнирға кирексі. Анаң сығара хайди пазох тартылып алғам тигі, узарынза. Че ам пу чыл Хормачада піс, мин идӧк куратор полчам, пос Хызыл Харасуғ аалдың командазын устирбін, анда кӧзідербін, анда хайди чоохтап пирерге чахсы чоохнаң. Пір саринаң тізе, олар постары даа ӱткеннер. Че мында кӧмес пістің куратор аразының марығы пар сыхты, ӱдір-тӧдірзе. Кемнің кураторствоның саринаң ӱткен полар, я. Я, командазының артых полар, я. Я, кӧрігҷілер кӧрерлер, хайди тигі командаларны, а піс ӱдір-тӧдір кӧрербіс. Пастап піс Хормачы иирні алыптар марығ чіли пілгебіс. Адын алыстырыбысхазар ба, алай мында хайди чоохтирға кирек, марығның кӧрімі алыс парған ма? Алексей Тарбастаев мағаа тоғыс хоста, пісті пірдеезі пілбееннер ол тусха. Хайди пілгеннер, че уғаа асхынах кізі пілген. Аннаңар піс позыбыс тӧстеп полбаҷаңмыс марығды. Пістің сағыстарыбыс полған анда матырлар иртірібізерге. А мында пілін марығ полған алыптар. ДК ноғдадаң иртірбин сыххан. Я. Чарытпин сыххан. Ну, ноғда полбаҷаң ол. А піс, хайди Андрей орта теен, піс прайзы анда араласхабыс, прайзы уғаа хынғабыс ол марығға, позыбысты кӱс пирерге оңдай полҷаң. Анаң пір чыл ноғда ол полбаан. Піс анаң Алексеймең парғабыс андар, чоохтазып алғабыс, ноға алыптар иртпинче, олар тіпчелер. Кӱзібіс чоғыл, че, иртірерге, че, постарың иртірекчезер, че, хынчазар, иртіріңер. Аннаңар піс аны пастыра, аны ДК чарадиимең піс иртіргебіс марығды. Алыптарды иртірібіскен соонда пісті піл парғаннар, правительство аны поддержать идібіскен, кӧңнілеріне кір парған ол марығ. Аннаңар піс аның соонда позыбыс марығ сағынмағабыс, аннаңар ол ағаа тӧӧй, че, мин ӱчӱн полар пасхалығчылар марығлар. Сидіктеніс полған ӧӧнінде, не, пулуңды хайда иртірердеңер, я? Сцена кирек полған сірерге. Я, пістің республикада кӧп сценалар чоғыл, ниме. Аннаңар организаторлар кӧп. Полған организация сіренче концерт пирібізерге. Прай тус, хайди тигі, кем дее ал салған ол тусты, піс идӧк маңнанчабыс аларға, піс. Аразына кірібізерге маңнанарға кирексер. Я, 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 маңнанарға кирек. Аразында пір кӱзенегіс полза, андар кір парарға, ол аны ал поларға. Піс пу концерт часхызын ох чоохтасхабыс, 27 октябрьда поларын. 27 сентябрьда пістің «Табын» шоу, хормачы концерт полар. Анда кураторлар хайди тигі уже постары ойнирлар, ол концерт марығ хоостыра нимес, ол тынанмалҷаң концерт, чон тынанмалған. Шоу, амғы. Я, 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 шоу, шоу. Естіпчелер. Аны піс идӧк часхызын ох чоохтасхабыс, 27 сентябрьда. Аннаңар ол пістің турча, алызығлар чох, пірдеезі алыстырбас аны, пірдеезі плас полбас ол кӱзенекте. Мин сірерзер айланзахчам пу саринаң. Пілчебіс, мындағ марығларны иртірерге, кізілерні тимнирге, ол сидік сурығ. Амға читіре хынчалар ба пу, хайди чоохтирға, мындағ марығларда араласарға, паза тілері хайдағдыр олардың? Амға читіре, чоохтап пирерге, кӧбізі тартылчалар, кӧбізі. Ам піс мына итчебіс «Табын» шоу, кӧп піске читіре сығдыратчалар, таныстар, кем дее хаҷан даа сых парыбысхан пу КВН лиганың же тирге. Ам прайзы улуғлар даа пол парғаннар, кемге дее 40 таа час чит парир, олар суранчалар, пірее арсанды ікінҷі, ӱзінҷі ағазы тур поларға чарир ба сенің хада, ол тулзарның. Анзы пар. Че піс чиит тӧлінең тартарға итчебіс позы, сағыс ол пастағы турча. Кӧбізі піди тирге, городтағы аалдаң сыххан палалар, олар хайғай мағат тіл пілчелер. Аннаңар піс оларны кӧбізі кӧрчебіс. Че парлар, городтағылар, че олар постарының хайди тирге, ӱгренчеткен, ну, слабый же тіллері, тіллері. Че піс тоғыр нимеспіс, мин тіпчем, ам пу хормачы ирге чығызыннар кізілер, команда сала пола чоохтанчазың, пірее чирде чоохтан полбинчазың, немой пол парчазың, ойнабызарға аны же, хайди хынчазың, че кізі сіренчетсе, піс аны удурлапчабыс. Пістің сала хазахтар уғаа кӧп, аннаңар ол аны киріпсе. Я. Аннаңар піс аның тоғыр чааласчабыс, аннаңар пу проекттерде вот читіре чыылызып сығарча. Улуғ сурығ нандырза, ниме. Пістің чииттер уғаа кӧп, кем хынча ойнирға, хакас тілін пілчеткеннер парлар. Мин, хайди тирге, был приятно удивлён же, хаҷан аннаңар піл парғам, хаҷан тоғынысхабыс оларнаң хада, прайзы тіпчелер, тілібіс чітче, тілібіс чітче. Олар ам даа иледілер, парлар, кем тадар тілінең матлама чоохтасча. Я, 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 я. Че олардаң хайдағ кирек сурығ турғысхан, сценанаң хорыхчалар же. Сценазар сығарға хорыхчалар, аннаңар піс турғысхабыс кураторлар. Мында сірернің артист полчатхан тустарың найдаң кирек, я. Я, я, я. Сірер аны. Піс оларға полызып, сценанаң хорыхпасха. Пістің алдыбыста олар ойнапчатса, мин кӧрчем, тіпчем, пірее сценка кӧзіт пирзер, олар чалтанчалар. Анаң уже ӱс чаа, тӧрт чааға тиит тоғыныбысхан, хатап, хати-хати итселер, мин кӧрчем, олар минең чалтанмин сыхчалар. Аннаңар олар зрительдең идӧк хорығарлар, а піс кураторлар оларнаң тоғыс апарза, олар идӧк кӧнік парарлар, аннаңар мин тіпчем, оларның постарын чахсы иде кӧзіт пирерлер, чалтанмин. Я, я, я. Тый парғаннар, я. Тый парарлар. Аха. Текстте чоохтирға че, ол чоохтаннар че, хормачы сӧстерні че хайнаң тапчазар, ниме, чыындылардаң ба пилен ал полчазар ба, постарың сағын таап алчазар ба, алай чуртас оңдайынҷа ойнап, сірер андағ че полчазар ба, ол хайдаң ол текстерді алчазар? Мин пастабызам. Я. Ол сарын сағынчам, пістің Витька паза кем, Алексей Сагатаев, пістің ӧӧн авторлары, солшылар олар, Алёша, я, кӧбізі Сагатаев, ол хынығ ойыннарны пасча, пістің кічіҷек кизекте паслап салча, анаң піске, меге же, чоох-чаах, обсуждениеге тигі сығарыбысча. Піс аны прай хығырып, чыылызып алып, чоохтасчабыс, кемге ниме чарабинча, кемге мында читпинче, кем ниме хозыбызарға уже, хайди актёр пу ус сарынын кӧрчебіс, наблюдение кемнің хайди. Анаң хоостыра ол прай пӱт парча, анаң піс постарыбыс тирге аны режиссировать полып, прай площадкаға тастап. Пірееде хығырчазың, чоох, аны хатхыр салчабыс. Я, я. Сірер за, ну, хайди, пас чӧрчебіс, хығырчабыс. Аза хадырыбысчабыс, пірдее хынығ нимес. Хайди дее пол ит, анаң прай пазох тискер аймаар, прай алыстырчабыс, ниме хосчабыс, ол сарыннаң иди тӧрепче номерлер. Кӧріңер, піс пу студияда одыр, кӧрленіп, хормачы чоохтасып, ниме, чоохтасыпс, я, ол пір, я, сцена. А сценаға сығып ал, ол хормачыланарға саңай пасха кирек, я. Мында аны пілерге кирек нимес пе, паза пу саңай пасха жанр нимес пе? Амғы пістің, хайди тигі, ӧӧн целібіс, кӧні парчабыс, хайны тутчабыс. Амғы, хайди пір мағаа ипчі городта тоғас парған, билет чоохтасханға чоохтапча. Сірер тіпче, най, амғы тустағы, меже, хазалчых нимені хапчазар же. Я, я. Кирек нимені. Аның ӱчӱн, тіпче, сірернің проекттеріңер мындағ ма, тартча же, кізее сипірче. Амда тіпче, сағын пілчем, тіпче, Мелдойдаңар сірердегі КВН-ді, матырды алыптарда же. Чоохтазар, амда пазымда пірдее тӱспинче, тіпче, ол, ой, хынығ, меже, шутка же. Я. Вот аннаңар піс сағынчабыс, идӧк аннаңар, амғы туста хайдағ пістің чуртаста, ам пістің республика ниме алызығлар полча, хайди тибірепчебіс, хайзарынза тӱсчебіс, алай кӧдірілчебіс, вот ол нимелерге хазалып, кӧмес піс аны ойнабыс. Прай ол сценарийге кіріп парча, я. Пірее чирде, ам интернет чирінде пірее пістің пастыхтар хынығ чоохтапчалар, піс аны пірдеезін тӱзірбин тигі, харалдырбин. Хап алчазар. Я, піс кӧмес хап алчабыс, ол мені кӧмес ойнап тастап пирчебіс. Я, я, я. А мындағ пістің кічігдең сығара халып парған оңдайыбыс пар. Пілчебіс, пістің аалда чуртаан апсах инейлер, хонҷыхтарыбыс че, оларның хынығ чоохтары, алай хынығ тудынғаннары че, вот, халып парча сағыста. Я. Сірер хаҷан пу иирге тимненчезер, андағ сценарийді тимнепчезер бе? Андағ ниме тартчазар ба? Кӧзідімге, хызыллар, суғдағылар килерлер, я, оларның андағ чон, хормачы чон. Вот, аалдағы хормачыны сығарчазар, я, я, я. Тартчазар ба? Анзы тартчабыс, хайди, чӱм, пістің пастағы ӧӧн, идӧк, наблюдение полча. Я, я. Піс пос чоныбысты хайда ӧскебіс, аны ол нимені сығарып, анаң пасчатса, пасхаларда андағ ниме полған, полбаан, идітпинчебіс, хайди, пістің ле аалдаң хынығ нимезі. Пасхаларға, я, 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 пасха чонға килгенде хынығ полбас, иди аның ӱчӱн сығарбинчабыс аны. Че кӧрчебіс, хайда прай тӱӱже ол сарин, ол нимені сығарып. Виктор, а мин сурып сағынчам пір саринаң, сірер тіпчезер ол хакас тілін ӱрен полчатхан кізілернең хатығ кӧріс. Арса пу мыны хормачы кирекке ӧнетін тартып аларға кирек. Чарым ла, мин тоғын чоохтаам, чарым хазахтар. Чарым ла піди араластырып, чоохтанза, Читігендегілер, драмтеатрдағылар, олар анаң ӧнетін тузаланчалар сценкаларда. Пу алахтатханда хархылода пар, оңарчабыс, я. А ноға аны тартып албасха сценазар алдыра? Андағ оңдайда ба? Андағ оңдайда, хайди пу саринаң тидір, театрлар пістің республикада тузаланчалар анымаң. Че аның кирек парбинча. Ол нимені итсе, ол тадарларға ла хынығ. Кем тадар тілін пілче, оларға ол хынығ. А кем вот сала хазахтар, хайди олар сағынча, ну, хайди піс сейчас направленный же. А олар аны піл полбинчалар. Ол хынығ сыннаң тадар чонына ла. А мында пістің мероприятиеде, хормачыда прай тадар тілінең иртер. Тадар тілінең иртер, ол тадар тілін орта чоохтанып ӱгренерге иди, тадар тілі, хайди тигі, орыс тілі анда ардатпазын ол тілді, сіліг патлама тадар тілін кӧзіт пирерге кирек. Пістің андағ пӱгін турча анда. А диалектернең тузаланчазар мында? Диалектернең тузаланчабыс, пістің пір команданың ниме полған, концертный, ну, номер КВНский. Анда шуточный олар диалекттерге хатхырчалар. Хайди тигі, піс позыбыс тузыбыста хатхырчабыс пу Уртмарғос чуртаста хайди тіпче, Алексей Сагатаев аны чоохтанча. Остановкада турчам тіпче. Пилтірдегі чолға Уртмарғам тіпче. Чоохтасхабыс, чоохтасхабыс, анаң анзы тіпче. Сірерді тіпче, цыплёнок тіпче, хайди тіпчелер чалды. Алёша тіпче, турчам, чибох тіпче. Азы хатхырсхан тіпче, чибох тіпче, хайди аны иде тіпче, один. Азы хатхырча меге тіпче, күлче, мин тіпче, уят табарғам тіпче, чибохтың ӱчӱн тіпче. Анаң тіпче, сурасхам, а сірернің аалда хайди тіпче, тіпче. Аны тіпче, хайди, хайди, ачпушка тіпче. Анзы тіпче, аны мин тіпче, хатхырсхам тіпче, ачпушка тіпче. А піди сағам оларның, кем филология саринаң тіпче, тӱстігі пір чибох, ачпушка тіпче. Я, я. Чибіҷек тіпче. Чибіҷек, я. На. А диалект хоостыра ол КВН ол хандыра кірче. Я. Ол анда кӱлкістіг моменттер полып парча. Я, пілдістіг. Мындағ оңдайнаң сірер пу чыл, вот, хормачы иирде аймах пасха ойыннарның, марығдаң пасхаҷа, хормачыластаң пасха, пасха даа программанаң араластырыбызарға итчезер бе? Алай улуғ ла позының кӧрімінде халып парар ба? Ну, хайди тигі. Пістің ол ниме? Хормачыны утып алған ӧме. Піс оларның тоғыстарын, оларның постарын сағынчабыс тартып аларға «Табан» шоуға. Пістің «Табан» шоу пір хати ле полбас, ол пістің анаң андар апарылар тоғыс. Пістің вообще сағынчабыс, олар аны пір хати 4 айда иртірерге, «Табан» шоуны. Ӱлӱкӱннерге иртірерге аны. И хормачыны утхан ӧме, ол піске анаң андар полызар «Табан» шоуны анаң андар тилідерге. Пілдістіг. Алғыс ползын сірерге мындағ улуғ тоғыс апарысханнаңар че. Паза пӱӱнгі туста халғанҷы чылларда піс, ниме, хакас тілінің кӱнін, я, таныхтапчабыс че. Сірер ол тілні тилідерні че улуғ тоғыс апарчазар че. Сизінчезер бе ӧзіс парарын че? Сірер дее шоунаң шоуға парчазар зе, кӧрчезер че, тіл алысчатханы, ниме, чииттернің че, командаларның че тудынчатхан оңдайлары че, вот, тілі хоостыра че пайыпчатханы пілдірче бе? Тіл сыхча, чоохтим, сыннаң, ам, хайди, ол саринда чииттер тартылчалар. Че ам на ӧсчеткен тӧллер, мин хайдига, позының племянниктерімнеңер чоохтирға. Я, я, я. Кӧрчем, олар ам даа пу детсадта, школада маттап пастырчалар же орыс тіліне. Ол саринза ибде чӧрбеенде детсадха, олар тіл пілҷеңнер тигі. Анаң анда чӧр сых пір-ікі ай, прайзы хазахтапчалар, орыстапчалар же. Ол саринаң улуғ тоғыс апарарға кирек. Ам хайди тирге, полған учреждениеде ам тадар тілін кирчелер зе. Ам пістің, ан ол саринаң пістің хынығ ойын пар анда, ол хайдига, чиновниктер дее ам тадар тілін ӱгренерге кӱстенчелер. Аннаңар олар пример кӧзітселер, мин сағынчам, прай кӧместең алыспас, прай киректер. Сірер аны идӧк хормачыласха. Піс аны кӧмес пасчабыс ол саринза, пістің пастыхтарыбыс ол саринза тартылзыннар ох. Пілдістіг. Виктор, кӧмес пасха саринза айланзалар. Сірер ӱр ниместе тӱрктернің «Алтыны» проектте араласхазар че. Ниме андар сығардар, хайди таллағ ирт полдар, постарыңар чоохтап пиріңер. Піс андар хормачынаң парғабыс. Пастағы же Москваза тӱрктернің форумы, ол прай Россия тилекейдегі форум полған. Андар піс апарғабыс хормачының проекті. Хайди піс ары тилідерге, пістің сағыс полған тадар тілінең прай хонҷых регионнарда ойнадарға КВН-ның. Че андар килгесте піске теннер, теелбектер, пу ойыннар, олар че кирек чоғыл, сағам, чонға. Чонға даа нимес, а оларға кирек чоғыл. Оларның кӧні тоғыс кирек апарарға. Анаң мин аны эксперттернең чоохтазып алған соонда, мин тіпчем, минің ікінҷі проект пар. А ікінҷі проект мин мында кӧзітпеем. Ол уже пістің позының проектібіс оларның пар. Пістің командабыс, хайди тигі, ӧмебіс Red Key адалча. Піс хандыра блатнойлар полып, английский тілнең аданмағабыс, Red Key, ол красный ключ переводится же. Хызыл хыра суғ. Хызыл хыра суғ. Че піс ключ, родниковый поток, стрим полча же, а піс Key аданмағабыс, хысхаҷах полған иді, прайзына харығ полбаан. Иди аданмағабыс та, мин тіпчем, піс кинолар суурчабыс. Сағыс пар суурыбызарға кино, пістің рабочий ады аның «Тайға ээзі». Чіке аңҷынаңар анда, хайди олар тайғаны улуғлап ӱнҷӱрчелер, аңҷылар кибірлерін ундутчалар. Тайға хырчатханын кӧзітчебіс, анда хайди прайзыбыстың киношниктер, киношниктер че. Пурун тастазыннар олар. Кинонаң айғасхан кізілер че. Антон Литвиненковтың, Юрий Курочка, Михаил Мерзликиннің, кемнер чидіглер, чидіп алғаннар кино хоостыра. Пістің республиканың. Олардың нимелерін, тоғыстарын кӧрзе, анда тайға у тимел сіліг мындағ, прям хойығ тайға тӱсче, а піс позыбыс чӧрчебіс, хайдағ пістің ситуация республикада, тайғабысты прай хырып парирлар, прай тартып парирлар. Пістің кинода сіліг пейзажтар орнында полар тӧкпестер ле полар. Прай чылас тайғалар. Хайди сын хағыстар анда-мында чызып чатчалар, оларды тартпинчалар, просто узурусалар, чол ит поларға, чахсы хағыстарны чит поларға иді. Пістің ол нимелерді, сурығларды кӧдіріскенде, меге форумда тіпчелер: «Прокуратура парзар, ноға, тіпче, сірер кино суурғызапчазар». Мин тіпчем, минің тоғызым культура сферазы, тіпчем, аннаңар мин, тіпчем, хырыстап сідегі сағынминчам, тіпчем, пусть чон кӧр ползын, чон, прай чон кӧдірілбеенде, тіпчем, анда прокуратурада полыс полбас, пірдеме полыс полбас, анда чонды кӧдірерге кирек, тіпчем. Аннаңар мин, тіпчем, ол кино типче не только пістің республикаға, прай регионнарға Россияның. Ол проект уғаа олардың кӧңніне кір парған. Олар меге тееннер, пу проект, тіпчелер, масштабный, пістің форумға киліспинче. Ол форум оған больше политический. Анда кирек полған хайди тигі кізілерді піди піріктіріп алып, холларға піди пас чӧрерге, ля-ля-ля полып чӧрерге. А пістің сурығлар кӧдірче, аннаңар піске тееннер, сірерге пасха форум кирек, и направление пиргеннер пасха форумзар парарға. А мин сағынчам, ниме сахтиға оларды, оларның форумнарының. Піс иди сахтап алып одырза, хайди тигі, ырах пар полбас, чох, орында одырып, одырып, сағынып одырып, хайди, ну, ниме идерге, я, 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 я. Аннаңар мин тіпчем, форум уғаа тузалығ полған, уғаа кӧп хыйға кізі мин таныс полғам, уғаа кӧп хыйға лекцияларға пар килгем, наа пілістер піл полғам, наа хайығлар, хайдағ кӧп сурығ пістің турчатыр, ниме, межнациональный отношениялар хоостыра. Пістің андағ улуғ проблемалар полбидыр че, хайдағ сурығлар, хайди, мин сағынчам, пістің хакас чоны иди ирееленчеттір, оказывается, регионда, Россияда прай чоннарның хада пос проблемалары пар. Я, я, я. Тіл хоостыра анда кӧдірілгеннер вопрос, Татарстанда тіл, школаларда хидібіскеннер тіл, тӧреен тілін, татарский тілін хидібіскеннер дее, анда уғаа кӧп сурығ полған аның хоостыра. Анаң тіпчелер, пу президенттің указы полған тіпчелер, хидібізерге аны. Анаң президенттің алдына турғаннар, тееннер, саба піл парғаннар аны. И президенттің указы хоостыра, анда че прям чааҷында пасхча, татарский тіл по желанию, не обязательный. Мының алнында оларның обязательный полған, аны піс прайзы пілгебіс, орыстардаң даа татар тілін ӱгренгеннер. А сағам по желанию идіскеннер. Вот ол сурығды анда прям остро обсуждали же, хырысханҷа кир парғаннар. Паза, ниме, учёныйлар чон историязын пілбин, хыйғаларын салчалар, пісті постоянно ӱгретче, чон историязын пілбин, анда представительлер коренной нацияның же турып алып, кӧнізінең тазалапчалар че, пірдеме пілбинчелер че, хыйғаны салчалар. Мин тіпчем, кӧр полғам, хайди пасха чоннар позының чоны ӱчӱн андағ улуғ форумда, андағ улуғ кізілернең, ӧс парған учёныйларнаң турып алып таласчалар. Мин тіпчем, пістің чон идӧк тудынза, андағ ох хылыхтығ полза, тіпчем, пістің чоныбыс хаҷан даа читпес, андағ сурығ хаҷан даа турбас. Пілдістіг. Аның хоостыра, Виктор, піске кино суурып тилідер кирек. Хайдағ проекттер турғысчазар пу саринаң? Мин пілчем, сірер араласчазар кино суурарында, паза суурынчазар. Піс кинода піс пастап суурынарға. Пістің, піс артисттер, актёрлар, всё-таки образование хоостыра че. Суурынарға пастап, анаң піл полғабыс, пістің ол киноиндустрия республикада, считай, чоғыл. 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 Но ахча кирек тіпче. Кем дее сіренче ахча, ағаа прай ахча кирек, маңат монтаж идерге ахча кирек, спецэффекттер идерге ахча кирек, а олар чох, киноны зритель кӧрбес, хынығ нимес. Я. Пісті хайди тигі Америка сариндағы ӱгрет салғаннар, хайдағ кино поларға кирек. И, а пістің, піс ағаа чит полбинчабыс. Я, я, я. Анда ырах ағаа. Олар Америка тоже аны пір саңай итпееннер зе. Я. Олар аны чылларнаң парғаннар, чылларнаң парғаннар, килгеннер, анаң чит полғаннар. А прай телекейдегі пілісті тартханнар постарынзар. Я, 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 я. А піске андағох, ниме, хайди тигі уровеньге читіге читіп алза, читіп алар иді, ахча кирек. А пістің ахча чоғыл, киноға ахча пирілбинче. Пу кемнерді мин пілчем, кем киноларны тоғынча, сағам пу адам Юрий Курочка, Антон Литвиненко, Михаил Мерзликин, олар прайзы пос кӱзімен узурчалар. Постары сынчалар идерге, ӱгренерге. Че интернет-ресурс ограниченный, а хайдағ кирек ниме, ол программалар монтажха, спецэффекттер идерге, оларға кӧп ахча турча. Кӧзідімге ал полза, Джеймс Бонд киноны прайзы пілчелер полар, Бондиананы. Анда кирек пол парған, кинода, кинода пол парған, пір кадрда Джеймс Бонд перчаткалығ, пірсінде перчатка чох. Хатап суурарға пазох ахча надо, правил ниме декорацияны. Анаң олар аны монтажма иткеннер, перчаткаға хостаннар. Ол сыллардаң сых парған 5 миллионға. Ничего, сың киноға пирілче. 50 муң, 50 муң пирілзе киноға, уже ӱрістіг же. 50 муң ол хайди тигі ахча нимес, тың прокатное удостоверение дороже стоит же. Я, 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 пілістіг. Но. Андрей, пу саринаң идӧк артист тоғызынаң пасха режиссёр тоғызында постарың сынапчазар же. Ол саринаң же хайдағ сірернің наа сағыстар, хайдағ тоғыстар итлеп салдар? Тоғыстар ам піди тилеге тың чоғыл, идӧк ле ол ахча саринаң прай пастырчалар. Хайди тирге, ам пілче поларзар, ам пілдістіг нимес, ниме полча пістің республикада. Пастыхтар алысчалар, алай алыспинчалар, піл полбинчабыс. Я, ол прай піске чухча, хайди тирге, ол тоғыс саринаң ахча пирілер, пирілбес, анаң ары, хайди тирге, опять власть меняется, ну, кинодағыны. Че піс сдаваться полбинчабыс тигі, орыстап чоохтаза. Пістің сағыстар толдыра, пасчабыс, ам Алёша Сагатаев пістің ойыннар паслап салған, мин пасчам арали, ну, мындағ моноспектакльлер, кӧп актёр ойнабасча, пір кізі, алай ікі кізі дее пасчабыс. Постары ікі кізі ниик чыылыс поларға, 15, я, 15 кізі чыылысхан чізе, ол саринаң. Анаң ары, вот, ам фестивальлар полчалар, мына, Витя чӧргеннер, Монголияда чӧргеннер, хайдағ чыл, алдындағы чыл ба. Идӧк ол саринзар сағынчабыс турғызып, ысхылирға же видеоларыбысты. Кӧріп алзыннар, арса пісті, ну, кӧңнерге чатса, хығырдарлар. Вот ол саринаң, ам пістің театрлар кӧмес піди пол сыхты. Мин сағынчам, андағ тенденция кӧр сыхтым, тирге, мә, чоон ойыннар нимес идерге, а кічіг, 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 пис-алты кізі идібіскен, ааллар же кӧзіт пиріп килген, пістің ааллар кӧп тее чоғыл тадар. Ахча ӱзӱрлелче, ниме, чонға хынығ. Я, тигі, мә, топливо ахча саңдаза піди пирілбинче, прай пости, анаң ары прай минимализмға кірчебіс. Чем асхынах полар, анзы ӱткен, ол піди ол парча, анаң ары ол саринзар тартылча. Че піди, ам, пу чыл пістің театрдаң тирге, андағ не кӧп ле тоғыстар чоғыл, пістің театр пілче поларзар, анда ремонт улуғ турча, анаң ары піс кӧбізі чорыхта, аал аразын чӧрчебіс піди. Кічіг пір-ікі ниме ох полча. Сірер хайди чоохтазар, улуғ ӧмені кизекте чарза, анда идӧк хоза режиссёрлар кирек, хоза ойыннар кирек, пазарға кирек ынза. Аның хоостыра анда позының сарина тоғыс хайнапча ынза, я. Хайнапча, я, ол сарина тоғыс хайнапча. Пір саринаң, хайди Светлана Семёновна теен піске. Ниме дее полчатсын, Айбуран, я, я. Че тоғыс парча, парзын и парарға кирек. Пьесалардаң синін хайдағ синде кӧрчелер? Турыстығ пьесалар ба, пазылчалар ба? Кем нандыр пирер? Ну, мин кӧбін чоохтап пирем ол саринаң. Пістің ӱр нимес лаборатория полған, хаҷан чайғызын полды ба? Чайғызын, ну, я, чайғызын. Пістің анда пос, пістің автордағы пьесаларды ӱзӱргеннер. Пістің СТД-ның саринаң анда пір, как бы, хайди тирге, конкурс полған че. Артых пьеса, кем артых нимес. Анда піс піди хығырға чӧр турған тігі союз писательлерзер. Анда чыылысчалар, актёрлар, режиссёрлар, и автор килче, хығырча, піс исчебіс. Вот ол туста мин кӧріп алғам, пістің парлар пасчатхан кізілер. Че оларды кӧбізі пілбинчелер, алай олардың пьесаларын, ойыннарын албинчалар турғызарға че, ӧмезер, театрзар. Аннаңар ол сурығ матап кӧдірілген, мының алдынзар, пістің кӧбізі пістің чирзер кӧрерге. Пістің постарыбыстың авторларыбыстар. Ол саринаң ам пілбинчем мин, пістің ікі ойын пу чыл алылар. Пістің хакас авторларының. Сағынчам, ағырин кӧлче ол саринзар тибірле. Че пасчалар кӧбізі, хайди тирге, нымах саринзар. Че пістің амғы проблемаларды анда хазапчалар. Пасчатхан кізі артисттер аразынаң, режиссёрларның аразынаң сығарға кирек пе? Пасчатхан кізі ол, мин сағынчам, пастағызы талант кирек ағаа. талант паза пілістер. Хайди пазарға, ол, ну, структура хоостыра же. А талант ол хайди чонға читіш пирерге, хайди позы. Кем пілче, режиссёрлар саринаң пасхатхан кізілер пістің парлар ох, артисттер пістің, Алексей Сагатаев пістің алза, чиит драматург пістің, кӧп фестивальларҷа чӧрче, араласча, пьесалар пасча, аның уғаа хынығ пьесалар, спектакльлер аның пьесалары хоостыра турғысылча. Вот, аны ал полза, мин аныма чоохтасхам даа, ол пурун пасхан, анаң артист полып парысхан. Че артист поларға идӧк талант кічігдең ала кирек. Я, я. Аннаңар мин сағынчам, олар прай хада поларға киректер. Пьеса пасчатхан кізі, ол творческий кізі. Творчество, артист ол идӧк творческий кізі. Аннаңар олар, ну, хайди чазар, хада поларға киректер. Я, я, я. Хада парарға. Идӧк пістің пар кізілер, уғаа чахсы пасхатханнар. Че сценаға хорыхтанып чатханнар, я. Артист ниместер же. Я, я. Че олар идӧк чахсы кӧрчелер, оларның пар пілістер, паза талант пазарға. Хайди тигі, зрительге читіріп пирерге сағызын позының. Артист тее поларға чарир оларға, и паза олаңай даа кізі. Пістің «Табан шоу» ойын сығарчабыс. Піс как, орыстаң тізе, кураторлар піди, ме, пастапчатхан тигі пу направлениені, кӧн, міне, постарыбыстың ойыныбыс кӧзіт пирербіс, хайди піс кӧрчебіс амғы туста, амғы проблемаларны пістің чииттер хайди кӧрчелер, хайдағ алызығлар чуртаста полчатханда пістің прай. Піс аны сценада кӱлкістіг ойын саринаң прай хатхы кӱлкі саринаң кӧзіт пирербіс. Хайди пістің пар пу туғаныс читпинчатхан. Вот ол сарин прай кӧзіт пирербіс. Пістің хайда даа полза, піс туғанзыбыс хайда полғанда же. Пілісчебіс, ӱзінҷі, алтынҷы поколениеде же хаҷан даа туған полғабыс ол саринаң. Ну, ол саринаң мындағ, чон, хайди, чон таныған позын же ол саринда, ол ойыннарда. Паза «Табан шоуда» ниме піс мындағ. Пістің мағат, хайди тигі, сарыннар мындағ ма же ол, ӧткіннер. Піс кӧзіт пирерге итчебіс, пар пістің сарыннар, кат можно сарнирға. Пу «Табан шоуға» тимненіс сірернің парча, алыптар хормачы иирдең, я, пасталча, я. Ну, хайди тигі, прай ниме ол сариннаң сыххан, я. Хормачы иир иртер Кадышев центр культуразын, центр культуры Кадышевада, Ағбанда, 6 часта, 27 октябрьда. Анда аралазар прай аймахтағы ӧмелер, писче команда полар. Андар прайзын хығырчабыс, киліңер, уғаа хынығ полар, кӱлкістіг полар, пістің чонны кӧр ползар, хайди ойнапчабыс. Алғыс ползын сірерге пістің студияза килгеніңер ӱчӱн. Ізенчем, мындағ пістің тоғазығ пу халғанҷы ла нимес, мының мындар пайрамнар, марығлар иртіліп парза, идӧк тоғазып, хай пірее сағыстарны ӱлезербістер. Мының, аарлығ кӧрігҷілер, пістің хабарларыбыс тоозылча, анымҷохтар, тоғазарбыстар.